Hei! Täna oleme Ellas. Jõudsime just siia kohale. Koolist on see umbes 3-4 tunni sõidu kaugusel. Ja miks mulle siin meeldib? Sellepärast, et siin on suured mäed. Et see on Sri Lanka puhul mega äge, et ühes linnas on näiteks täiesti tasane maa. Sõidame mõned tunnid edasi ja siis on lihtsalt selline imeline vaade, nagu taustal on näha. Aga praegu me just jõudsime oma õppimiskohta, pakkisime asjad lahti ja nüüd natuke puhkame ja siis lähme juba ronime Little Adams Peak tippu siis. Et see on umbes tunnine seiklus mäe tippu, nagu ma aru sain. Paneme Rometi kõhukotti ja lähme. Ja siis peale seda tuleme siia tagasi, võtame vabalt, puhkame, naudime seda vaadet selja taga. Ja homne plaan näeb meil ette, et lähme siis Ella ühte populaarsemasse kohta, ehk siis Ella Bridge, ehk siis Ella sild, et sealt sõidab üle siis rong ja turistide seas väga populaarne koht, seal tehakse pilte ja seda on võrreldud ka kui siis Harry Potteri filmis tuntud sillaga. Et siis vaatame sellele ja siin läheduses või nagu üldse siin Ellas on hästi palju ka teeistandusi, et tahaks kindlasti ka mingi teeistandust külastada, et üldse siin kogu see loodus on hästi võimas, kui Sri Lankal on loodus tegelikult üpris igal pool on loodus siin võimas, aga siin on nagu eriti sihuke tugev ja hästi roheline kõik on need mega ilus. Aga jah, ja siis kindlasti lähme võib-olla täna õhtul või siis homme õhtul lähme külastame ka Ella linna, et see on, praegu me käisime seal lõunat söömas ja seal on hästi palju turiste, söögikohti ja sihuke kohe tuleb turisti vibe peale, nagu kohe oleks päris reisil kuskil. Et jah, vaatame sinna ka kindlasti. Ja kokku meil on see reis siis siin 3 päeva, siis lähme tagasi kodulinna kool, siis oleme seal veel mõned päevad ja siis hakkame juba tagasi Eesti minema. Aga naudime neid 3 päeva siin täiel rinnal ja vaatame, mis Ellal meile pakkuda on. Saime lõpuks siis hotellitoast liikuma, et mõtlesime hakata tulema ja siis Romet otsustas jääda magama veel, teha väikse uinaku enne mäkke ronimist. Ja siis ootasime, kui ta oma uinaku lõpetab, et nüüd kell on umbes 5 paiku. 6:30 läheb siin umbes pimedaks, et lisame jalutades natuke tempot juurde. Aga jah, praegu kõnnime siin mägede vahel ja kõnnime siis selle Little Adams Peak tippu. Et seal eespool tähtis üks tuk-tuk juhtis meid sinna üles viia väikse tasu eest, aga seiklejad nagu me oleme, siis abivahendeid me ei kasuta. Et oma jalad töötavad küll. Ja nüüd esimest korda Sri Lankal olles selle 2 kuu jooksul panin ma jalga omale ka tossud. Et ma olen kogu see 2 kuud siin olles kasutanud ainult siis plätusi. Aga jah, vaated on juba siin kõndides mega imelised, nii et jalutame, naudime vaateid ja puhkame. Time, it's got a way of coming back around every now and again when tee peal tuli meil väike segadus, me ei tea, kas me lähme õiget teed, aga Sunett ja Romet kohe kasutavad Google Mapsi abi ja vist saidki juba teada, et lähme ikkagi õiget teed. Ja siin siis mõlemal pool on teekasvandus, et Sri Lanka on hästi populaarne oma teekasvanduste poolest. Eestiski müüakse mitmeid teid, mis on tegelikult Sri Lankalt pärit, näiteks Tilma. You get a second chance, don't turn it down. Take a shot in the wind. Oh, don't let the little moments go.
siin on ka üks väga populaarne turistiatraktsioon, et saab siin kiikuma minna ja samal ajal tehakse sust pilti. Ja see kiikumine maksis $10 ja pilt $5. Aga mina sinna kiikuma ei lähe, sellepärast mina kardan siukseid asju, langevarjuhüppe, ma ei tea, siukstes kuristikkudes kiikumised, et see ei ole minu teema. Ja siin saab teha erinevaid siis atraktsioone, et näiteks saab ATV-dega sõita, nagu te seal näete ATV-dega, siis selle mägirattaga vibu laskmine, siis mingi püstoli laskmine ja siis seal mägironimist saab teha, et siin on hästi palju erinevaid asju, mida saab teha. Sellistest tröppidest peame siis üles tulema. Ja ma ei tea, kaua me veel minema peame. Aga sellel polegi väga tähtsust. Kunagi jõuame ikka kohale. Natuke ohtlikku elu ka koos Rometiga. One day you'll look back and wish you had what you have, 'cause every breath is like a piece of gold. To all the things you love the most, never know when they're gone. Don't get caught up in chasing your own ghost. In the storm, find the calm. Shots that you don't take are shots you never miss, but still you gotta try. So don't let yourself wake up one day. Little Adams Peak on nüüd vallutatud koos Rometi ja Sonetiga, et mega ilus on siin see vaade kõik, et uskumatult ilus, et hea, et me tuk-tukiga üles ei tulnud, vaid tulime jalutades, et kogu see teekond oli imeline. Aga nüüd me lähme varsti alla tagasi ja seal allpool olid väiksed suksed kohviku moodi asjad, et lähme joome teed ja siis lähme hotelli tagasi. Aga super. You had another life. Oh, don't let the little moments go. It all looks brighter when you know. One day you'll look back and wish you had what you have, 'cause every breath is like a piece of gold. One day you'll look back and wish you had what you have, 'cause every breath is like a piece of gold. Every breath is like a piece of gold. Täna tulime Halpe tee faktorisse, siis kohe tuleb giid ja teeb meile väikse tuuri siis tee istanduses, näitab meile, kuidas teed korjatakse, teelehti siis korjatakse ja räägib juurde natukene, mis osa teelehtedest siis täpsemalt, millise tee jaoks kasutatakse. Ja pärast tuleme siia üles tagasi, maitseme või testime siis erinevaid teid ja naudime seda vaadet siit selja tagant, aga kohe tulebki varsti giid. Ja Sri Lankal on hästi palju erinevaid teefaktoreid, kuna Sri Lanka on hästi kuulus oma teeistanduste poolest, et siin toodetakse hästi palju teed. Näiteks Eestis võime leida Tilma ja Lipton tee, mis on ka siis pärit Sri Lankalt. Aga lähmegi siis nüüd väiksele giidituurile.
white tea, silver tea and the gold tea that we are not doing at the moment, that will be done also once a month only. I will explain to you how it does. For that purpose we have to cover up a large area. Many people have to employ. After spending 6-7 days in the field, you won't be able to gather even a half a kilo of this one. Why? This one is very small, very lightweight. So that has only 3 steps only to do that job. Just steam it and then roll it by hand, put it to the sun 3 days continuously. When it comes to the standard, they stop and then place all that tea leaves into small envelopes and they sell it. 1 kilo is 50,000 rupees Sri Lanka money, very much expensive. That is white tea, silver tea and the gold tea, okay? Meile pandi see märk siia otsa ette ja nüüd pandi meile siuke korv selga ja lähme hakkame teed korjama. Korv ripub mul peas ja nüüd kohe lähen siis tööpõllule tööd tegema. Ja nagu ma aru sain, siis päevas korjatakse umbes 20 kilogrammi teelehti ja selle eest saab 1000 kohalikku palka ehk siis umbes 3-4 eurot. Ja kui oled kiirem, saad rohkem. Aga nüüd hakkamegi tööd tegema. Korjamisel on väga oluline vaadata, mida korjad, et ülevalt tipust siis valmistatakse kuldset ja hõbedast teed ja siis ülejäänud osa läheb musta tee valmistamisele. Et kuldne tee on väga kallis, nagu ennem giid meile seletas. Teepõllud on külastatud ja nüüd saame testida siis erinevaid teid, kuidas need maitsevad. Ja siin on ka tegelikult teepood, kus saab kaasa osta endale teed. Aga lähme nüüd maitseme, kuidas siis siit sammalt põllult korjatud teed siis maitsevad. Vahepeal on kätte jõudnud õhtu, kui hommikul külastasime tee siis tehast, siis praegu lähme külastame Ella silda ja praegu kõnnimegi mäest ülesse. Et sinna peaks olema umbes 700 meetrit kõndida. Ootame siin juba tükk aega rongi, aga rong millegipärast ei taha tulla. Rometil vahepeal juba sai kõht läks tühjaks, aga ta sai kõhu täis ja nüüd tal on jälle tuju väga hea. Et Sunett vaatas tegelikult rongi graafikust, et varsti peaks tulema, nii et 10-15 minutit veel ootame ja siis näeme selle ära ja siis saame tagasi auto poole hakata minema ja õhtusöögi omale kuskilt osta. On nii, Rommi? Kuidas tuju on jäänud? Nüüd tulime Ella siis linna, ostame siit omale hotelli süüa kaasa, et
väikse lapsega on natuke raske väljas süüa, et lihtsam on meil minna siis sinna hotelliruumi ja süüa seal, sest tavaliselt väljas söömisega on nii, et üks hoiab, teine sööb, aga ruumis me saame ta panna voodi peale, anname talle mänguasja kätte ja siis saame mõlemad rahus süüa. Aga ma näitan teile natukene, milline see linn siit ka välja näeb, et tegelikult siin ongi nagu üks suur peatänav, kus on hästi palju erinevaid toidukohti. Ja nagu näha on, siis otse ees on söögikoht ja mõned suveniiripoed ka. Et see ongi siuke hästi turistipiirkond siin. Oma väikese reisi lõpetuseks tulime vaatama siis Ravana koske ja peale seda sõidamegi koju ja ongi see väike 3-päevane Ella reis meil läbi. Aga kohe näitan teile, milline see kosk välja näeb, et ma näen juba ees on palju rahvast seda vaatamas. Romni, ütle tšau! Tšau! Siin on ka igasugused suveniiripoed. Sellega ongi siis meie väike 3-päevane Ella reis läbi ja kui sa veel kanalit ei jälgi, vajuta ka jälgiv nuppu ja aitäh, et te vaatasite. Näeme juba järgmises videos. Tšau, tšau! Tšau, tšau!